pei wan kreh ka mare. E yang ka heini. Phi. Ile na um phi na phi. Mem um de da khan da ka chet le. Wan kreh phi bong ya phi nong. Hau khan le chi phi. Leh tang ni. E phi tang wan ra, phi nong wan kreh tæ ye phi nong. Chem khan me tæ. Da bilang. Pa. Le thiah phi to khai tæ chiu. Da me ram. Khai. Mba ba khai nga. Cha. Ong e ka be phi nong, nga pha mo ra nga. Yo sura me thiah phi ni phi pse chi yung. Ngam sura mo. Phi pa phi. Ye. Ra le ye phi nga ra. Ye. Ra. Ish, ile apa kamni. Pei, sa myntu last date supai skur aphi. Lam su myntu ym yoh thoh exam. Aste khon, nga lem puta pisa supai skur aphi. Kaman re. Peit pa ngam dap pisa de o supai skur. Ile pa man phi kamni. Ym yoh phi u jingjar ka pei pyndap pynbiang semen semen. Nga u pa mo, nto bata berpha nga. De be u mi nga ni kelas. Ile um pha nga kamni. Do kuri khlem long. Di pha. Tut. Yow ben yow pok nga. Pun be pun khon nga. A khon si ba san ta. To khon to. To ben pher, mas khreh le class yoh kate. A ka si bha san dai. So pra lem poi u tip si wan yoh u lai na du ni miet. Lem yoh pisa wa du e o thik ti. phi. Khon, khon, i leh phi kamni? Phi dang ya ka cha yung. Ya ka ini. Chei wan pat ka dong? Cha surok kong, chitu cha jan thaw kreh. Chitæ pat ka tæ rap ka. Khublei chibun ma dong, lada ym em phi tip i u jia ini khon no. To phim phær. Tæ nga u lai chwa ya, to nga dang bun kam ha thaw kreh. O, tæ i pyrtuit phi? Nga u Khraw. O, tæ. Ma, kam. Tæ. Ha, smat chait ka. O, tæ, khublei chibun ma. O, tæ kong e kam na ni. O, kong chim u na phi. O, ha, o, khublei ma. Tam phær ma. Ta. Kammon sñiaw phi katæ khon? Rap sñiaw hoi phi katæ. Kammon poi yung phi? Tæ ste khon em tene u dong u rah phi cheini, nga lem tip met o. Ong e u pyrtuit u Khraw. O. Pei ngam lai class tæ o katu. Yarap na o phi yow kjut note sñiaw phi yow kreh phi semen semen. Se wi le pai school phi dep tang su tæ exam le pu yoh tam kau tho. Nga da yoh sa na itæ school lem hoi dam. Tang nga tu pisa em itæ lem dap ko su ba school phi ya. Ta, le di ka mon. Tang tæ wan phi khon. O, dia le thiah me ni. Tæ la thiah sa thiah tæ dia. To sam to. I leh thiah phi da phi chi wan ka ken. Sa thiah ong kai ka nong. Kau chait kom chait da dang kai phi ken. Tam chait ka le, ka long yong ngan tæ. Ong lai kreh phi wan? I leh lai kreh hi. Tæ phi da chet pha phi? Ho. Ha, to kong ma tæ mo. Ha, to to. Yo mo pe tu bro. Ho, khon tu se wa phi tu sñiaw swing phi. O, kam tæ. Ho. O. Phi pen tæ la i slem than. Phi. Sangeh hadep eh. Step. Ye u ram em ka jaw. Take care lai kodo. Tabe. Sampun. Sampun. Khai kut ka baby. O khon, i dang chat phi tang ka jar le, yoh phi i pun ar mo lai kreh i. Le nga mo no kreh phi. Bai khon ju hoi man phi kamni, hoi sarong phi dok i jin ju u lai phi phi. Katni em semen nak suk chong, mana por de mari. Tip le ni ma temen no khana le, ane cha ya mau am. Stu pa le u di wan. Kan. Me bne u khreh ko ro. Yow thi iPhone me me pas me. Nto kam ni. Ram skur atu. Le am sarong ha. Karang kian adam skur. Pa u khon no. E khon ngam rai. Chong. Kim pa chong rai. Le ri yong ka. O kong, phi slem? O, phi wan chi wan kreh phi? Nga stay swa. Mo kong. Ata da. Kitne ki kong tæ kreh stom sang ki, diong kynthai ki le. O, da miat i ko da hoi khon u lai wan chat ja phi. U rah na tem ben u chat ja. To phi. Dep u sei ni sap. Da phi. Semen phi? Ka bei phi? Ka rang stok rek ko. Khublei chibun mo wei rap phi nga tu ka sngi. Ta phim phær. Nam em tang phi tu ka sngi de tip ka mon jia nga. Ta, jo i rap se. Mai, nto khon o katai. Wi sa chrang yoh wei lai tai. U khlem sarom ko. Yang poi ba jibet hiung. U tho pha. Nga dei tu sa. Wan ke yang chung inong mar por ma. Ta. Sopon. Ka bei? Ka la thaw kreh ko. Tæ em lai kreh phi mo diam tæ? Lai o. Tæ wa pha i wan chat ka nga tæ li wan chwa o. O, chi pet dong sum ko phi tæ hoi nong Sampun lai ra um phi da phi. Pha dam skur ret pha nong leh tæ kam. Nga diat sot ne wei pass ya. Yang suk e Sampun wa da pass phi.